Apa ya? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluha." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulillahil karim. Sekedar tes fokus, oh jamaah. Aga kareba? Sehat jaki? Alhamdulillah. Balanjata lancar aja. Tena, betul tena kodong. Alhamdulillah, anne lino siratangki sukkuru' ri Allata'ala punna niaki seha' tubuta, ganna' tonja balanjata. Nasaba' iantu tau salewangang tallasa'na, tau tenaya garrinna ri kalenna, nampa nia' bonena koccikanna. Jari manna antu sehakki punna kosong koccikanga, dodong intu nyawa-nyawaya. Betul? Manna tosseng jai doe' punna miki gigia, manna mataya tero tassela. Jadi iamintu nenetta nanakana, tau sehaka tubuna, nampa ganna' balanjana, tau salewangang antu tallasa'na. Karena memang anne lino kamma mantong. Olehnya itu, barang antekamma tuli niaki barakka' dalletta, tuli nia' tongi seha' tubuta, massing bajiki punna nipalece rung Karaeng malammoroka mangngamaseang. Appaleceki rung ri Karaenta, ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama-samaki Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tarrusuki nai' ri arasa kursina Allata'ala anne pappaleceta, nania' tonja nakarannuang. Nasaba' gassing tongi intu kau nia' pappalece, mingka tena nanakarannuang injo tau nipalecea. Kamma tonji anne Allata'ala. Gassingki appalece, mingka tena tantu rannuna injo Allata'ala punna nipalece. Nasaba' nia' tongi tau palece, gassing ri moncennaji bawang anjo latto pappalecea. Tapi tena na'latto ilalang ri atinna. Bahkan nia' tompa gassing tau palece, appanaiki emosi. Misalnya contoh, naciniki tau aroso' a'reke-reke, nampa sanging nakana, "Porena tu pakkaleang." Kira-kira anne punna tau roso' nampa nikana porena pakkaleannu, rannui apa emosi? Emosi taua. Ka tau reke-reke nampa nukana porena pakkaleannu. Ya, pappalece minjia, mingka tena nacoco'. Maka injomi nanibajiki pappaleceta ri Karaenta, mudah-mudahan niakki nakarannuang. Nayakingki, nakipercaya angkana punna Allata'alamo angkarannuangki anne ri lino, teamaki bata-batai. Nasaba' lino lollong bonena, langika buttaya na ri passimbangenna, sanging ia ngaseng intu pata. Allata'alaji pata. Jari punna iamo ngaiki atau mongkamaseangki, narannumo ri tallasatta, insya Allah anne tallasatta aman terkendali. Nasaba' sikontu kaparalluanta ri lino tergantung jintu pangngamaseanna Allata'ala. Jadi manna antu hebakki punna tena nakamaseangki Karaenga, mohon maaf. Tena antu nakkulle baji' pakkasiaka tallasa' mana hebakki. Iamintu nagassing nia' nacini' mata, pore balla'na, mewai otona, jai usahana. Mingka karena kammaminjo, tenamo nanikamaseang dudu ri Allata'ala, maka tallasa'na, tanja'naji jai doe'na, mingka pakkasia'na kasi-asi. Buttina, banyak orang yang banyak uang, tapi makan saja sudah tidak bisa memilih-milih. Nganre lagi, nangnganre tu kasi-asi. Kasi-asi minjo punna biralli cocok. Nangnganre daging, naiki tensina. Ah, nanipapparekangi gangang balante-balante kangkong, migi kutu-kutuna. Ah, lele. Tau kasi-asi. Doe'naji jai. Punna erokki punna kapallakki Allata'ala, pa'gassingki akkulle malli oto, mingka naremoki oto. Buttina malliki oto, mingka punna nilurangki ri otota, ta'langnge-langngeki. Anjo, jari iamintu natenamo antu ambete pangngamaseanga. Punna Allata'ala angkamaseangki, gassingi tanjattaji kasi-asi, tanjattaji tuna, mingka punna panganreang, ikatte paling balala. Biasa nia' tau kamma injo, kasi-asiji kodong, mingka coba maki angnganre. Anu tania'naji dallekanna, iya, ka punna tanala'busaka narokoki moto. Ka punna ero' injo pappangngamaseanga, tena nakkulle malli oto, ka punna ero' jako lurangi. Apalagi nukana nulurang gratis, anu tinro rate ri otona. Sasi'na bebei pun injo pammempoang. Karena ngapai? Nia' inji pangngamaseanga, tidak mampu memiliki, tapi bisa menikmati. Ada orang bisa memiliki, tapi belum tentu bisa menikmati. Maka tergantungji pangngamaseanna patanna lino. Jari, teamaki bata-batai, essengkaki kana, "Apa tongi nakke kodong?" Teako kana apa tong. Ka teaji antu tanjaka nicini', pakkasiakaji. Laniapa pore gayana, pore tanja'na, maka tenaja nabaji' pakkasia'na. Iya to, gassing tongi tunaji tanjatta, mingka alhamdulillah. Punna gaya iya, mungkin nabetaki taua gaya, mingka punna pattinroang, kate tasselemi matanta, iya tale-talengji ulunna. Boleh jadi, Pak. Jo. Jadi inne punna lino ja lanibicara, tenaja namanting apa kulle niballaki antu, tapi apa kulle nirasakang, Pak. Kammaji. Jari, punna lino teamaki gaya, teamaki tanja'. Dia, Ibu? Oh, Ibu. Yang penting bajiki pakkasiaka, di, Ibu? Ka punna tu tena nakamma anjo bateta ammahang, terkadang anne, kabajikang niboya, nagarring jadi gappa. Makanya banyak orang demi gaya, nginrang. Betul? Sanging tanja' ero' namodele' supaya ga'ga tanja'na kalamanganna nginrang. Na tena tau sannang nyawana punna nginrang, apalagi injo nupanginrangia tau panrang anynyingara'. Ah, ka tenapa nammilla' matannu nia' minjai kana, "Assalamualaikum." Appialinu, "Waalaikumsalam," nakanana, "Adaka?" Apako? Talala bayarrako? Kammaminjo. Artinya apa? Kabajikang naboya sebenarna, mingka kajo janji napantama ri kalenna. Karena sanging gaya. Mingka punna pakkasia' ja, untuk apa yang mahal-mahal? Hidup ini ndak perlu mahal, yang penting enak. Kanre-kanreanga, gassing nukana kanreang restoran pa napore, heh, mae mako ri kampong. Magappako napappalluang juku' pallu ce'la nampa napanraca'-racakkang kota ipa. Ah. Nampa gangang keloro bala'-balante, welele. Nukaluppai Maria punna tena memang nubassoro. Coba bayangkan, Pak. Oh, sederhana tapi kan alhamdulillah. Jadi, memang anne punna lino ja lanibicara, untuk apa yang mahal? Tena. Kate aja katinroang purea niboya, yang penting tassela' mataya. Kamana spring bed punna tea tassela' mataya? Kan paracuma. Gassing tongi kasoro, kasoro pangngempang. Lagi cini' kasoro pangngempang. Injo kasoro pangngempang, na nikana kasoro pangngempang, birinna mami tinggi. Appalammi tangnga. Apa tappalang punna de. Siapami ana' irate miai? Ale'ba-le'ba siapa bapa'na ta'mia? Apa tappo'da naung tangnga? Birinna mami tinggi kamma tingkasa. Injo kasoro pangngempangji mingka punna bajiki, pakkasiaka tinro, tassela' tonji naung mataya. Yo, Jadi untuk apa mau bicara mahal? Jadi hidup ini nikmati yang bisa lah. Hah? Jangan pernah mau memaksakan di luar kemampuan. Ya tau mani kollea. Iamintu nenetta riolo nakana, "Katea mako langnge-langngerangina. Ya tommako cini'-cinikangi, turu'-turukangi. Ya tommo nukullea. Punna sanging taua lanupilangngeri, nakkamma lagarring jako." Iamintu nagassing tau nataba, mongkana tena pagaji'na naero' a'ri'ba. Nasaba' nakanremi pappaganti. Nai pappaleceng dengkai. Nani mongkana, "Papparangngimi tolo." Tolomi. Atau teonto nasse kalenna kana tolo kan. Antu nakana tau, "Papparangngimi tolo," berarti tau tolo nacini'. Jadi punna nupinawang tolo tojeng mako. Nakke tallasa' santai. Mana penne ampaganti apa tena kukulle. Pateaja, tau kukullea. Punna nakana papparangngimi tolo, kana ikau mo tolo. Na nakke lamanu pattolo-tolo. Ikau ji tolo, nakke lamanu pattolo-tolo tu. Persoalanna punna ballasakki, belum tentu antu tau pagantia lanabantu. Belum tentu. Antu tau pagantia biasa boyaya niagang, ka tau sallomo remo antu. Jari napaganti tongko sulla'na, remo tongko kammaya. Kamma mintu punna tau nala'ju antu inrang, patea tau tontu napaganti inrang. Iyo, pa eroki ganna dua nisingara. Alele. Kalagu lama. Punna nakke tala nakanrea pappalecenu, iya. Nakupikkiri, kemampuangku nakke tong ngissing. Toh? Masa le kau lakupilangngeri? Kamana antu tanukana punna mampuma'? Kan begitu, ya. Kamana ana katena kumampu tolo, ah. Ah, itulah hidup. Jadi, makanya cukuplah nipalece Allah Ta'ala, nipuji Karaenta, sollanna niakki nangai, niakki nakamaseang, nate'ne tallasaka ri lino. Insya Allah. Iaji tena antu nacukku' pangngainna Allah Ta'ala, pangngamaseanna Allah Ta'ala ri katte, punna tena tongi nakiu'ra-u'rangi bayuanna Allah Ta'ala ki barisallangi. Assala-salawakki ri Nabita. Nasaba' sala se're antu lakkulle pabattui pangngamaseanga, barakkaka, iaminne salawaka. Yo. Sampai-sampai nakana injo Nabita, "Punna salawakko ri nakke manna sikalija, biwahida sallallahu alaihi wasallam, sikali mako angkana sallallahu alaihi wasallam." Nakanamo Nabita, "Biha asyara salawa, wa biha asyara hasana, wa biha asyara sayyiati." Sikali jako salawa' ri nakke, nakana mintu Karaenga ri kau salama' pissampulo. Sikali jako salawa' ri nakke, nakana Nabia, nasare mako antu Karaenga 10 kabajikang. Sikali jako antu salawa' ri nakke, nakana Nabia, napakabella mintu Allah Ta'ala 10 kapanraka. Jari memang anne salawaka baji' mentongi, ka akkulle pasalama', akkulle pabattu kabajikang, akkulle palili kapanraka. Na ia ngaseng minne katte nikiroki tallasa', eroki salama', eroki baji', teaki panra'. Mingka susako labaji', susa tongko lasalama', susa tongko tala nataba kodi, punna manna salawaka nusawala' ngaseng. Deh. Tili matanta punna anrinni, ya? Lampua atau rupangku ntilui? Letteka kamne mae, ka? Ya. Kakkuru-kuru ngaseng kanynyinna janji, kanjo lampua taua. Anu serba salah tong ini posisi, ini anrinni seng lingoki. Injo lampua ntilui. Jadi, kamu? Ya, sambil kuparessa rong posisiku anne, karena kemae lama'nannungang. Ianne kan sambil jappa-jappa, sambil kumulai tommi mae supaya kusse kondenni manna cocok. Oh, iya. Jamaah. Lanjut. Makanya lebih la'biri'na anne acarata bangngia supaya barakkaki. Bajiki punna nia' ngasengki akkumpulu a'nassa kammai nampa massing assama-samaki a'barisallang, assalawa', appasa'bi ri Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-samaki rong. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salam itu cinta. Makanya saya harap ri wattunta barisallang ri Nabia, rasakan cinta itu ada di hati. Di, Ibu, pernah kita jatuh cinta toh? Pernah? Berarti kita tahu bagaimana rasanya jatuh cinta. Cinta itu bisa dirasakan di hati. Ada istilah namanya dumba-dumba geleter. Betul ini. Jadi, cinta itu bukan ungkapan, tapi cinta itu adalah rasa. Jari manna peng assalawakko mulai bari'basa, anggenna bangngi-bangngi, anggenna bari'basa, tapi itu sekedar ucapan saja sallallahu alaihi wasallam, hatimu tidak pernah membuktikan cinta, maka nakanai taua, "Umbarang kanre-kanreang anjo salawa'nu, anu tena nanibalei." Lambas rasanya, ibarat sayur tak pakai garam. Makanya jai tau salawa', tena nagappa injo efekna salawa'na ri kalenna barakkaka. Nasaba' salawa'na ri moncennaji. Taena nale'ba' annenreng lalang anne cintana pangngainna. Kamma tonji intu punna nia' tau rungka nampa nakana mae ri tololoa, "I love you," nampa bawang lappo' tidak ada getar di hati, cinta palsu. Tojenga. Sala sike'de' siapa arenni tololo nasare ngaseng kana-kana kamma anjo, "I love you." Karena ngapai? Ucapan saja. Mingka punna lalang memang tong injo nikanaya pangngai, insya Allah. Intu gassing kukana manna tanja India, tanja Korea, tanja Cina, tanja apa, cantik, mancung hidungnya, bola-bola kacici matanna, tewakkang pilisi'na, alusu' kanynyinna, kebo' rupanna, mingka tak ada rasa cinta, manna malo-maloko dallekangku, anggulung-gulungko poeng, up to you. Bagiku no problem, ndak ada masalah. Memangnya lo siapa? Ndak, oh iya, katena ko ngaijako. Aku tak cinta. Tapi manna poeng calleda'ji, ca'di-ca'di le'leng dattulu, dongkoji napo'nya, asal tena nasakkulu. Karena alle ngasemmi puru sakkulu pole. Hah? Tapi ada rasa cinta di hatiku, kau tak perlu lewat, sayang. Namamu saja disebut, nenreng sibatu kale. Apalagi tiba-tiba nia' padallekangko malo, pingsan setengah ki. Itu cinta loh, panenreng intu. Ero' tomma, emma. Ngaiki ri Nabia ri wattunta salawa', panenreng tongi lalang pina'batta, Pak. Punna bicara totoa tau riolo nakana, "Kamanna sukku' bacanu, na punna tena na'latto ilalang, anu tanjari intu." Sanginji bawanu moci-moci mange angkanangi injo bacaya. Mingka nuparessai tenapa na'latto, anu tenapa tu nanjari. Betul? Battu angkana musti nipattojengpi. Amin. Iamintu nenetta riolo nanjari kamma salawa'na, iya kana pattojeng. Nipakemi riolo nenetta salawa'na, pa'balle mange, ampara'-parakkakki keadaan. Kamma antu riolo. Makanya antu riolo manna tena balla' garring. Mingka kanna jai tau pore salawa'na ri kamponga, akkulle tonji jari dottoro', manna pun dottoro' tena nale'ba' sikola. Kabuttina punna pa'risi' giginta mae tonji genjoreng. Karena nene' pa'risi' gigingku apa pa'ballena. Teaji dottoro' iya, mingka nasseng tau, mingka namako ri boko ballanga na. Nia' antu tangang-tangang kanjoli. Anjo, kamana dottoro' kana-kana tonji, jari resepnu ta'leangko malli. Samaji, Pak. Ni riolo anjo. Ngapai? Makanya antu riolo punna nipikkiri. Jaina tonji anjo tau garring riolo. Na tena ja tau le'ba' sikola dottoro', na tena tonja tau mate garring punna tea jala'na. Riolo. Na pa'ballea, pa'balle battuji ri nenetta nipakkuta'nang. Riolo punna taccidi-cidi tau ka tena ja niimpus. Bombong jambuji. Berepi ni tau niremo punna garring, katte poeng garring, katte poeng niremo. Bayangkan tau setengah mate memangki, mappa nupasetengah mate nuto'doki tojeng jaru. Na nene'nu riolo gassing ta'lokomi naung taccidi-cidi. Na nakana, "Jamamako boya bombong jambuna. Bismillah upintallung, salawa' pintujung. Punna antu nakamaseangko Karaeng siagang Na'bia, insya Allah. Tenaya antu nala'busu' tuju lawara', na. Kallimako tuju lawara', pasagang ce'la. Barang nakamaseang jako Karaeng anjo." Iya tonji injo gassing nikanre-kanre riolo bombong jambu na ce'la. Na gassing takkala tese sulu' taia. Tau taccidi-cidi giling kama'mallang. Anjarina anjo riolo pangngamaseang. Karena kana tonja punna nakamaseangko Karaenga siagang Na'bita. Iaminjo ningai ri Allata'ala bicara kammaya. Kamma-kamma anne dottoro'nu hebaki, balla' garrinnu canggimi. Mingka tena nale'ba nusa'bu karaenga. Ka punna mari garrinnu, sanging injo dottoro'nu nupalece. Eh, pori mantong injo dottoro', ka'de' tena kumange, eh, ka'de'mi poeng. Iya. Ka'de' tena numeri balla' garringa, eh, ka'de' angngapai? Tena nale'ba' nakana nakamaseang mako antu karaenga siagang na'bia. Annemi kakuranganta anne ri kamma-kammaya. Nih, jama. Makanya injo riolo nenetta, punna nia'mo apa-apa nadallekang na nabismillaimo na nasalawakki, insya Allah barakkaki, Pak. Berkah itu. Di pertaniangamo bawang riolo, Pak, ri tanaya. Ka tena pupuk, tena racung, na tena tonjo tau namate tangnganre riolo. Iya kan? Na kamma-kamma anne porena racung, porena pupuka, mingka pore tong sisoa. Iya toh? Angngapi kira-kira? Karena riolo nenetta sai pangngamaseang natayang kodong. Ka punna teai pangngamaseang, apa lampabakkaki asenna? Lanapupuki nalongkoro' tena memammo, Pak. Lanaracungi na'lampa oloka tena memammo. Toh, tappa'jeko lagi riolo, na tedong jang besoki pa'jeko. Tedong setengah mate beso', tau pa'jeko setengah mate tong appau ri boko. Hala, hala, hop. Yo, bayangkan, mau setengah mate tau riolo. Iya. Tapi hasil pertanian, alhamdulillah. Toh, lanrejiki sulu antama antoaki asea riolo, natinggiangki peng asea. Ka tau dattuluki nampa asea lompo nilamu. Natinggiangki, Pak, tanpa racun, tanpa pupuk. Kenapa bisa berkah begitu? Karena nampapi nipakkaramulai nipa'jijili asea riolo, nania' tau a'doangang rodong ri panynyingkulu'na tanaya. Pasti nia' a'doangang, appala' rong pangngamaseang ri patanna butta. Andoangangi rodong. Tena sambarang mae pakaramula. Anne ka tau silalonna assulu' ri WC-a tena tangkasa' limanna mae pakaramulai. Tau rasa tai limanna mae pajijili. Jari tena pada bela, nia'muruki ri siso kunyi'. Fakta to? Fakta. Apa napikkiri' ka punna siso aja? Kamana riolo ni'ja siso? Mingka jari riolo sisoa adangki. Tenaki simusu. Jari riolo sisoa nabajikiki, tena napanrakiki. Buttina punna battuki annanang, siso nika'dokang. Angnganreki siso, anne kamma-kamma ase tananta nakanre siso. Jari tena mantommo kau nabarakka' tallasa'nu kamana sisoa tena ngasemmo nangaiko. Kenapa bisa? Ka tenamo nia' angngu'rangi ri Karaenga siagang Na'bia punna nia' lanujama. Kanu baji' ngaseng tau bismillahna siagang salawa'na mingka lalang sambayang. Pantarang sambayang tenami. Makanya punna barakka' niboya ri kamma-kammaya ri sambayanga mami. Pantarang sambayang apa? Kamana apa nujama belum tentu bismillah ko salawa' pa'doangangko apa nujama. Betul? Beda dulu. Tena apa-apa nijama punna tena rong napakaramulai nene'. Battu angkana nia' rong andoangangi. Maka hari ini te'mako boyai nene'nu injo biasa doangang ka matemi. Kamma tena nakusuro kupeng kali, kupeng ini tena ikau toh. Deng ngaseng jako bismillah. Cara deng ngaseng jako salawa', cara deng ngaseng jako doangang. Kau toh monjo ngu'rangi rong tau ri Karaenga ri Na'bia, nampa nijama jama-jamang supaya barakkaki. Hasilnya juga berkah. Punna antu barakka' jama-jamanga, barakka' to wassele'na. Punna nia' nijama na tena barakka'na, wassele'na tena tong barakka'na, Pak. Makanya riolo nenetta mana panrangang nganre tena natabe garring gollai. Ikau punna balalako, anu miki kutu-kutun. Na sama-sama ji angnganre. Sangkamma injo? Jamaah. Beda intu pannabaenna punna nubarakka'. Riolo kanrea barakkai, punna le'ba' nikanre gassingki attuju. Kamma-kamma anne kanrea tena barakka'na, ka punna le'baki angnganre gassingki attinro. Beda to? Beda. Jari punna ero' taccini' tau kuttu kamma-kamma niciniki punna nganre, punna balala nganre tau kuttu. Punna ero' taccini' riolo tau gassing attuju, tu gassing angnganre, Pak. Sala gassing nganre, pasti gassing tau attuju riolo. Injo bedana. Karena barakkaki. Hari ini tena napilangngeri agamaya, angkana injo agamaya. Mulaiki sambayang anggenna antama WC-a, addoang antongkoro. Eko sambuttara, lusuruka. Angnganre lagi, tenamo na'bismillah punna cipuru' dudu. Anu tassiccinika matanna na'lumpa, tassilumpakki nacca'ma. Nikallongpi nampa nakana Muhammad. Nakallong Muhammad piti kakana bawana, Muhammad angkallongi. Kau lingu-lingu balala. Na'bismillah tossai korodo. Minimal kana tongko mae barakkakki kare. Kenapa tena nusseng nubaca Allahumma barik lana fima razaqtana. Punna tena nuasseng nubaca injo, kana tommo ka, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih." Kibarakkakianga. Soammi. Oh, atongko rollingu. Ri kamma-kamma tena, tidak ada mau begitu punna lingu dudumi taua kamma-kamma. Nah, injomi nakukana, pakabiasai motere' anjo salawaka ri Nabita, supaya lompo berkahna anne tallasaka. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Insya Allah, anne cappa uttang kena naung cappa bangkenta. Paling tidak nipuru-purusu tongi memang tena jama-jamang anjo lagi mempo biasa ja puru-purusi salawa mange, Allahumma sholli ala. Begitu. Langngasseng anu nia'mo nulammanraki ri kalennu dakki, na tena nusadara. Kan boleh jadi begitu. Nenetta riolo te'mo kana kali parallakkenna lagi, na nabarrusu. Parallakkenna, Pak. Punna nia' riolo parallakke nupantamaina sanna nyawanu, nubaji' tong barrusu'na antu. Ka tena antu nanna'gala' bawang pa'barrasa' anjo neneka riolo punna batena barrusu'. Kenapa na'gala' pa'barrasa'? Ta bismillah. Pintallu, nasalawakki pintuju, nampa napajappa anjo pa'barrasa'. Jari sikontu injo mae loroa nummanrakia napela' ngaseng sulu' anjo pa'barrasa'. Jadi, tena antu nasambarang roro parallakkeng kulle nipantamai angkana labajaki pakkasiang, na tong parallakkeng antamaki, napa bagi antama, nagilingu motere' lari. Napa kuno lari, nakana ere, kamma tongi kappara' rupanna. Tadi pakamalla. Nantu matanna bala' lalaka tau takkaluppa ri karenna, sanging setang la'ba rupanna kammi. Oh, tena baju-baju inne, Pak. Inne. Bismillah, salawat, doangang. Toh. Atau lebih antama ri akkala'na antu punna ba'baine, toh. Kan riolo tenaja napore ba'raka. Ba'ra pipaji mange, sala sike'de' punna pipa bunduka, nulabu'ja nabasa-basai. Nampa nalapasapu nakana tommo ba'ra basa. Tantumi basa kau tadi je. Tapi teko pacapakki kana ba'ra kammaji injo napa. Na riolo tau loloa punna baji'-baji' tong tanja'na, kau pa'lingu-lingu tong tau rung. Ih, nukana beru pako cantik. Ah, kau cantik ka memang modenu sarring. Nene'na riolo cantik pangngamaseang. Tena nale'ba' kapala' ba'ra'na nene'nu riolo, nanipasiba'jiang rioloa. Nipa'beserang. Kau gassing a'dampulu' kupe ba'ra'nu na tena nyampassiba'jiang. Tena ja pa'beserangko kau. Kau ja be'besere' bura'nennu, ka jainrang ba'ra'nu nampa tena nasseng bura'ne. Iya. Nakana tau, "Cantik mae kau, apa lagi ba'rakku?" Elele. Cantik ko yang ke bura'nennu mutungi. Siapa tak mutung? Kau setengah mate la'busu' deh pammali ba'ra, bura'nennu setengah mate tong koe pammali ba'ra. Teaji manting ba'raka. Punna bismillah ko salawat, ko nampa nupuru-puru tong rupannu kammanjo, insya Allah. Ga'ga tanjakang mako antu. Karena ga'ga mako antu punna nijanjang ko na te'na japa' maika. Punna nijanjang ko na nai' emosia, kenapa bini cini siti'nu ba'ra'na gincunu ni kana mate mija. Siapa hari sungkusu'na injo anu pada emosi. Anu pada emosi. Ale, nakana ga'ga ko pangngirang ja pakkasassusa ri atia punna nicini'. Nene' riolo alami mingka, sannang nyawana nene' bura'nenu cini', kana-kana. Ga'ga to daun nene' benenu na tena jai goso. Bismillah, alawa. Purusu' rupana. Nania' ba'ra'na nadoangangi, pappala' doangangi ruma ri karaenga nampa napake. Toh? Antu doanganna ba'raka riolo. Punna najappu'mo, na bismillah mo, nassalawa'mo. Nabaca. Oh, ba'ra', ba'ra' minne kare. Palakkani rong ri karaenga iya. Toh? Ba'ra' pipaku. Nalapor kana ba'ra' pipaji kono. Mingka kamasianga mae nanijallinga nanitoa kare. Nale'ba' kupake alele. Oh, anu mana tu lalang anrinring angngasala ngaseng. Attoa angkana nai' pantara malo. Iya, kuni biasa la rinringa. Ata karaeng mammuji, muji ngaseng. Battu angkana tau kalumanynyang tu kasi-asi bos anak buah, karaeng ka ata ka lingu ngaseng. Punna le'ba' dibaca anjo bacai. Ah, injomi. Jadi, memang pangngamaseanga penting. Jadi, hidup di zaman canggih, jangan lupa bahwa di atas kecanggihan masih perlu keberkahan. Apa artinya canggih punna tena nikamaseang? Itu ji. Saya katakan, orang pintar sekalipun, biar banyak ilmumu, punna tena nikamaseang, kutana matu-matu tu ilmunu. Yakin dan percaya. Di? Apalagi tena memang njo poeng pangngissengannu to, tolo memang njo poeng tena barakka'na, dompala' mako. Kammaji injo. Jadi berkah itu perlu. Berkah. Banyak harta yang penting berkah. Miskin saja yang penting berkah, sannang nyawata. Toh, apalagi jai doe' nampa barakka, alhamdulillah. Makanya barakkakinne passarena Allah Ta'ala, disyukuri ketika dapat, sebelum dimanfaatkan, sebut nama Allah dalam basmalah dan sebut nama Nabi dalam salawat, baru kita manfaatkan apa yang Allah berikan dalam hidup. Insya Allah berkah. Jadi langngere' jaki ceramah kammanne, muko nikaluppai seng. Amalkan. Amalkan ini. Toh? Aku pangajarang kammayanne. Saya rasakan, saya rasakan. Nenek saya dulu panrita, panrita di kampong. Saya lahir di Desa Tanah Bangka, Kecamatan Bajeng. Rua nenekku riolo lau' nikana panrita. Toh, Tok Bancang siagang Bapak Esa. Rua. Panrita ngaseng injo. Na iaji injo pappasanna injo. Apa-apa mamo, Na', teako ballinna ciniki, barakka'na boya. Injo, ala lipa', ala baju, ala sandala', ala sapatu, punna ma'sikola naniballianga, pasti naparuruia' rong nampa kupake. Bismillah ko rong, salawat ko rong nampa nupake, Na', nanipake salama' ri lino ahera'. Kammanjo pappasanna. Nakulleaki anjo angkana nia' apa-apa nipake, nani'rangi tong rong karenta. Kaminjo, katte anne tenamo nakamma anjo ana'-anatta. Nacini'na tu sapatua, apa mere'na? Siapa ballinna? Injoji. Na nenetta riolo tena le'ba' napaunga sikamma anjo ballinna, yang penting u'rangi ronna nampa nupake. Nanupake salama' lino ahera'. Injo pappasanna to injo. Mingka alhamdulillah riolo nenekku a'barakka' to, iya. Ka punna tau bambang-bambang mae cucunna namaemo nabara'-barakkaki natui-tui, bismillah ji salawa' natui dongko'na. Insya Allah, assalamari bambang, tenamo nabambang. Riolo. Kamma tonji injo batena pasang, punna le'ba'mo natui, nakana, "Ere' mae patinro, Nak." Punna tu tassela' matanna tinro mintu. Nah, punna nya'reng intu nai' na tenamo nabambang, mari mintu, kamma le'ba' injo. Ane, ne, tena kulle kukaluppai, ka nakke biasa napakamma. Nabambang natui ja. Pangngamaseang anjo, Pak. Iya, kan? Namana dottoro' pore punna tena nikamaseangi, sala sedi naremoki pe dottoro'. Karena pangngamaseangji. Apa hebatta katte punna tena pangngamaseanna Allata'ala? Maka pakabiasa injo motere' di, bismillah, salawa', baru mulai aktivitas. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ah, kamma maki intina. Malam kesiapa minne? Malam kedua. Nai' ngaseng ri bangngia paccaramaya arenna. Atalana sempoi arenna di. Alele. Ih, akkuta'nangi pole. Nakke mako ikuta'nang pale. Kaniaka, eh? Alele. Iami nikodong katte ustaz kasarenta kamminjo. Gassingki naung sijang sitangnga dallekanna pote-pote, namana arenta nakaluppai ngaseng ammoko. Jari apa lanu'rangi ri caramaya, na arenna lagi tu caramaya bodo-bodo nanukaluppai. Ini kutis ja konne kana nia' tonji nu'rangi ri bangngia. Ternyata karenna lagi ustaz kana nukaluppai. Iya toh? Tidak mungkin na tena nisa'buki. Protokol tena tongang tu nangngasseng punna tala nasa'bu arenna ustaz. Jadi, teammako, muko pi nanuboyang nai arenna. Jari anne bangngia nusseng arenna anne ceramaya? Nai arenna? Ya, iaminjo, teako kaluppai muko, kana kuta'nammo tu tenaya nabattu. Iya, u'rangi tonginjo. Umparang guru ni, u'rangi tonginjo arenna gurunta. Toh, masa jaina naung anu baji' napadongko' ri katte nampa manna arenna nikaluppai ngaseng. Teaki jari u'rangi anne arengku nakke Ustaz Lawang. Tu nakana taua apa ri La'buto, kaniamo anjo bodo-bodoa, anjo lagi bodo nagassing nukaluppai. Ustaz Lawang. Terima kasih karong ri Dessele. Dessele inne menghubungi ya. Hari Senin beliau hubungi saya. Nasuro ammilei. Bangngi Kammis itu, bangngi Juma'. Pammotere' Pak Dessele kusare keputusan, sama si di luar daerah. Na motere' makusse mintu. Na bangngi apa? Saya masih perjalanan pulang dari Bulukumba. Pomi, muka kusare jawab. Ah, annemi bangngi aku pilei. Bangngi Kammisi kapang anne? Iya. Iya. Angkamma jaki antu pa'reki. Itu, bangngi Kammisi. Ini cara'de'na anjo Dessele akkio', karena tena langsung natappuki, karena bangngi kamma nasuro ammilei. Bangngi apa kulle katte, Ustaz? Ah, itu harusnya begitu punna kikioka. Jadi langsung katte, karena bangngi kamma injo Ustaz kulle. Jadi, Syarat pilihan. Loe ga'ga poeng punna malam pertama nakapilki. Kereanga nakigappa anne, satu, dua, tiga, Ustaz, begitu. Supaya punna lompo nyawaku mae, akkulle nia' kuatur paling tidak malam ketiga, kan begitu. Nah, terima kasih banyak anne deh. Dessele di renta. Masya Allah. Baru tompi pengkussing dessele arenna. Biasa riolo, ujung ri ayakku jadi dessele. Anne injo rampikku memang. Alle metto HP-ku, tabajeng antu lalang kutulusi bajeng. Tala kussing arenna, yang penting bajeng. Nampa telepon koni bajeng anne. Ternyata dessele paling. Sinturu'ji injo bajeng siagang dessele. Iya. Nasaba' anjo riolo lipang bajeng nu poro sele'na. Apalagi dessele, kan terus nikomentari. Kasante maki punna carama teo langsung tama inti. Ah, teaji ini kasih taputara. Iya, penceramah di luar kaset itu ya ibarat kita berbincang lah. Supaya injo jama'ah ya pilangngeri ceramah, tena tonna ka'duru-duru ka ciguru. Santai tommaki, karena hari ini kita butuh yang santai. Kenapa? Karena saing tau sibuk ki anne sebenarnya. Saing tau jai pikkiranta anne maki nawa-nawa anne tallasa', toh? Makanya hari ini punna nia' pacarama battu mae nampa battu pun mae karonjo-ronjo, pokokna punna tena nusambayang, tama ngasengko naraka. Ah, tano cinika ri bokona puppusu. Kenapa? Tau lussa memang poeng allo-allona inranna jai, apanna jai, battu pole manu gara-gara takkamanjo. Jadi, sampaikanlah dengan sejuk. Injo kulleang hibur-hiburki mange nantama ri akkala'na nacocok tonja. Begitu. Makanya berceramah itu sekarang harus kita pakai teknik begitu. Iya kan? Insya Allah. Makanya terkadang saya ceramah 1 jam setengah sampai 2 jam, rasanya setengah jam. Karena kamu jadi tau santai-santai pilangngeri, di? Ibu? Iya. Tena paeng ngapa punna tanggala' naeroki paeng sambeang nai' bicara pole tongi poe. Nakke sing rawat dalle nai' ammakkala kammaji. Jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah, almarhumah Ummu Daeng Intang. Ummu, amma, ibu. Daeng Intang. Nia' siapa anne umuru'na? Ammatta. Tua-tua minne ammatta, kakatte lagi kituamo. Wah. Bakat lagi. Oh, lagi. Jari ammatta la'bi patoana. 90 di, kammanya kurang la'bi. Ya. Kurang lebih 90. Ah, tua, tua ji. Memang. Punna rinni kapang mae ri kampong anne, pangka'na tallasa'. Ya, paling nia' tasse're-se're mamo pole. Injo, nia' injo kase'reji nusa'bu to, berarti injo kana mana nia' kapang tasse're-se're mami. Iya, karena usia 90 injo. Masya Allah, luar biasa. Ka nakke anne lagi pribadi, anu mallaka nakke punna nisare umuru 80 iya mallaka. Iya, siri'-sirikkuji pala' ri Karaenga, ka tena lagi kulle pala' punna umuru' kana sikamma injo nigeroki. To? Mingka ka'de akkulle tau pala' nakke, tala barani appala' 80. Na katte kapang manna sibulangang ero' jaki. Oh, katte ka sambarang jaki pangngila'-ngilakki. Iya, sare ero' sibilangang umuru', nakana sibi' limpu' lagi nabaji'. Iya, apanna baji' punna sibi' limpu'? Antu lagi nuancuru'mo. Ammatta mono sibi' limpu' nupakamalla. Nakana kapang pila' lasallo, pila' laga'ga kia, elele. Tanja'nu lagi jappa nutattilimmo. Ero' mantang sibi' limpu' pesokko. Nyam, saya takutlah. Kenapa? Malu juga sama Nabi. Nabi saja manusia terbaik, ndak ada dosanya, paling disayang Allah. Tapi usianya berapa? 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Itu Nabi. Ri katte punna la'bimi injo poeng nai' sikammaya, anu sanna' dudumo antu. La'buna nasarengki Allata'ala kesempatan gau' baji'. Jari biasa kukana nakke ri tau toaya, pila' toa taua, pila' nibajikimi panggaukanga. Kallalo tommi wattunnu la'bamba-bambala' paeng punna le'bakko bambala'. Iya to? Karena memang jiwa muda dengan jiwa tua itu harusmi beda, Pak. Ka punna jiwa tua nampa erokko jiwa muda, laki maeng gennu. Kamana paeng a'gayako punna toa mako? Tajja'nu mami antu lolo, mingka masinanu tetapki toa. Kamma le'ba' otoa, Pak. Punna oto-toa memang to, mana pe le'ba' nudiko, teako pake ngambi. Appopporo' intu. Karena memang memang, teai gayaya nilangngambi', masinaya. Betul? Jari punna nia' tau toa manna penga'gayako, teako anggakki kalennu anak muda, kau sudah tua. Dan tua itu identik dengan mati. Teako proteski tau toaya, angkana jari tena namate rungkaya, mate tonji. Kasadarako konjo. Toaya narungkaya, para mateji. Anjo maki, anjo pikkiri, anjo lagi rungkaya nakkulle mate, apalagi kau toaya. Betul? Iya. Kau kalau muda, nia'ja paruntu' kananna. Anjo rungkaya nia' oloanna matoaya. Ka punna tau toa, nia' oloanna marungkaya? Na punna tau toa, matenna mami nia'. Jari manna nuganti kalennu punna toako, tunggulah. Pirang allo mamako antu nanijempukko. Injo. Jari khusus untu' toaya anne bangngia, sadaraki. Niparessami anne panggaukanga. Kana rettesi' minne katte nipakkioka. Jadi nipare-paressami punna nia' pakkiokku apa lakuerang anne ka toa ma'. Jari tena montu nakkulle sambarang katte nimangai nigaukang nia' punna toa maki. Nisseng tommi kalea toa maki. Toh? Iya. Nah, punna anak muda iya, ya apa paeng, ka punna nipakaingaki natea toba, kabarang toa nakkulle toba, kamma jinne. Tenaki lappasa' pattayang punna tau rungkaja. Tapi namanya orang tua teaki. Jadi, tea maki gayata pore punna toa maki, panggaukanta mabajiki. Kamma nakke pappasangku. Dan tea mako maeng kana lammalli anu ka'jala anu apa punna, oh, sidakkanu mabajiki. Na nia' doe'nu sidakkako, nyumbangko masigi. Tamaki masigi kadekku na. Kamana kuballi baju apa nakke talaga'kamo tanjakku, tanjakku mantommi tena laga'na. Jo. Iya, nia' tongi tau toa, pila' toa, pila' gigili. Ada deh, pila' toa, pila' jarreki moli doi. Anu tea tassambe doe'na kari. Punna nisare doe' lompo, kalau mangana mae joja boya doe' ca'di, naero napassambe doe'na. Bukan lanereki mate kapang doe'na. Apa nia' tau toa pila' la'biri naung ri kuburu' pila' gigili. Iya, Kak. Naboli doe'na. Teaki. Punna toami taua, iya ma anjo kaparalluanta anjo alloa kiboli. Cek, cek. Kemainne anunna. Anjo ji. Oh. Nyambung ya. Karena mau nangka baji. Cek. Cek, cek. Cek, cek. Iya, kalengukangi. Anunna to? Untung intu ala'na to? Kalenguki, makanya tappuki. Cek. Nah, injo punna tena nakalengukang, lope. Jamaah. Lanjut. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus ke kamanna, kalengukang rinna. Ai. Apa juga? Oh, susah tuh, deh. Oh. Makanya, a'lampa riolomi injo mae Deng Intang, di. Ero' kittea, kita yang tomami giliranta, kaya dalam pinawang ini titti-tittiri linta-linta. Karena nakke iya, insya Allah, sadia ma'. Katte? Tena perlu sadia. Nampa gappai kau riolo nigio' ni nakke. Soalnya, jari teako angkana mate nampa tena nusadia mate. Nasaba' teai intu anu kullemo niragukang injo matea. Anne matea anu tantu. Sikontunne ri lino niaka anne kajariang, paling attantuang kana lakkajariangi ri kalennu, mate, matea. Kade akkulle tau taka'boro' manna pen nikanaja pasti mate, teamako make insya Allah, kanako pasti, pasti la mate, karena memang pasti itu mati. Ya, anu tantu. Makanya, teaki pacapa', di, sadia ngasengki. Kabaji' tongi intu punna nia' apa-apa nidallekang pasadia taua. Anne kan gassing-gassing panra' anjo punna nia' apa-apa nidallekang karena tena persiapang. Ana'-anaka lagi punna ujiang. Punna ujiang injo ana'-anaka na tena nappilajarا', anu lingu tongi intu lalang ri bangku ujianna. Kanapa lakubonei ta jawabanna? Kau nappilajarا' tonji bangngi-bangngina. Nabaca-baca tongi rong mae referensina to. Ya, battu muko natimba-timbaki pertanyaan, "Oh iya, le'ba' kubacai ri bangngi." Namanya persiapan. Kamma mentong injo, punna nia' apa-apa nidallekang, musti bajiki punna nia' persiapan. Kapang tena persiapan, jangan harap bagus. Yakin maki. Ta'lampaki daging nyori, punna tena kissere apparuru, tena nagau tanjatta. Tojeng. Mingka punna tette' 10 nu'lampa, nampa tette' 9 apparurumo, ka patut tanjanu lampa, kamma toi kau lanitannang battu menjoi. Nah, mingka punna nia'mi agannu tayang nampa paruru, anu, tena mana taatur antu kan. Bah, sala sikidi' manna undangannu nukaluppai ngaseng nuerang. Kan injo antayangko tau tea sannang bawana, sanging nampa karo-karo, karo-karo, tau sallo. Palariko ne. Kamma tommi anne matea, to? Anu tala nasareki wattu malaekaka punna battu angkana paruru mako rong. Tena. Pokokna battu malaekaka, "Idza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan, wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo rapi'na nabattumo malaekaka, takkulle mako nasuro angkana, "Paruru mako rong, kutayangko," tena. Enta tanja'nu tanja' apako, panggaukang apako, yang jelas nalleko injo wattua. Pasti. Ya. Makanya lebih bagus siap lebih awal. Sadia memang maki. Di, kabaji' tongi punna nia' persiapan. Paling tidaklah begini. Biasa ngaseng maki langngere' ceramah. Injo ceramah biasa nakana, "Man qala la ilaha illallah akhiril kalam, dakhalal jannah." Naeroki salama', maka sala se're injo tandana tau salamaka, punna ri kala'busang kananna, ri kala'busang tallasa'na, akkulle nakana, "La ilaha illallah." Paling tidak bahasa umumna, punna eroki accini' angkana kereanga tau lasalama' punna mate, tau bajika sikkiri'na ri wattunna lakatto nyawana. Kamma nabaji' sikkiritta punna tena kabiasaanta. Biasa tompaki antu, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, Masya Allah, Subhanallah." Semua kalimat zikir ada Allah di dalamnya. Pakabiasai. Kan nia' pepatah kana ala bisa karena biasa. Kabiasa jaki' cini' tau madang naung, larimi songo'na Deng Imang assikkiri' ri ampi'na. La ilaha illallah. Nanya naung tau lamatea, tuli matassangi-sangi'na ja. Minawangko. Sadara' jako. Nusseng nurupa. Sambil tassa'de nai', tena mo nanaung. Tena mo nanaung. Mate. Jari aja injo tau mempo ri ampi'na sikkiri'. Tau matea tala ngasseng assikkiri'. Kadang tau le'ba' to latihang. Biasaki lagi, Pak, belum tentu kulleki. Apalagi tena. Injo. Jari teako angkanaya, ka punna lamate ka jaji bijangku nakke baji' sikkiri'na. Assibija jappa imang. To? Appinduka imang desaya, appinduka imang dusunga. Kamana pe sari'battangku imanru? Anne kamantong tena nungngisse, tena nungngisse. Kammaji, kebiasaan. Jari apa antu biasanu iya tong lomo-lomo. Jadi manna tena tau ri ampi'nu peso sikkiri' ka tau biasa memangko. Orang kan bagus sikkiri'nya, apapun terjadi pada dirinya pasti sikkiri'. Kamma minne pa'risitta, pasti sikkiriki punna baji' sikkiritta. La ilaha, Allahu Akbar, pa'risi'na kare, la ilaha illallah. Kan begitu. Anu pa'risi' lagi nanisikkiri, apalagi anggappaki anu baji'. Kan masih nantu kajarianga. Punna anggappaki dalle' apa nikana? Alhamdulillah. Punna ciniki anu ga'ga apa nikana? Subhanallah. Kan begitu? Di, punna nia' ampabangkaki apa nikana? Astagfirullah. Semua ada zikirnya, Pak. Betul? Enggak. Jari punna kabiasangi, sanggenna lakatta nyawa tea to nikana. Mingka punna nia' to'i tau kabiasanna tea mento sikkiri'. Oh, saya lappali' ko mae, bomma, bomma di bawah. Bomma. Mana tapa? Bomma. Oh, raya mo kontu bomma. Bomma mantu bomma. Iya tommi ni sikkiri'na iya. Sala sikedi' iya ni nanerang mate ni, bomma. Punna sala sikedi' mate ni, mate bommakkang ini. Ini ko bommi. Ini ko bommi. Nasaba' iya tonji injo kabiasangi iya. Apa lanerang naung ri kuburu' punna tena kabiasannu? To? Te bomma ji mange. Nipabangkai, bomma ka, bomma ka bangkana, bomma. Lele. Anggappai dalle', tergantung ji punna jai, tetaji pe bomma. Ih, ina tonga bomma. Sike'de' nagampa nang cedde'na bomma ka. Musti pake bomma. Tena, accini' anu ga'gana, ga'gana bomma ka. Semua ucapannya ujungnya bomma. Maka di saat dia mati boleh jadi juga itu menjadi ucapan terakhirnya. Maka punna nikodimo pa'risi', pasti nakana, "Ere pa'risi'na bomma kale. Remo anne bomma, jo." Maemi nipainga', "Ih, angngu'rangi koe, lamatemi na senga' bomma ja napau." Nakana antu, "Kangngu'rangi ja anne bomma kamongka. Pa'risi' mantai bomma ka, ih, mate mako nau bomma." Ya. Kebiasaan tuh. Akhirnya meninggal dunia, nakana tommo tau mate bommakkang ri. naung ri kuburuka, apa lanuboko naung mae nikuta'nangko? Nania' tojemmi Mungkar wa Nakirun nasese buttaya. Battu ri ulumi ia a'jappa nasoeang palu-palu tambagana siagang 70 sulapa'na. Ammentemminne ri ulunna tu mate bammakkang. Pai battu malaekaka nappabangka, "Marrammuma!" Bangungi nai' nangappa bangka-bangkana pomma. Sarennumi. Ikaumi nataba kana ubur-ubur ikan lele. Sarennumi le. Malaeka anne angkuta'nangko nampa nubammakki poe. Allele. Na apa to lanukana nampa nateai kabiasaannu ri lino. Tidak mungkin ipabangko marrammu nukana to, "Allahu Akbar, astagfirullah, la ilaha," tidak mungkin. Di dunia saja kau tidak pernah ucapkan itu. Betul? Nah, anjami bajiki sikkiritta. Di, itu persiapan namanya. Jadi karena tau sadia-sadia tongki. Maka paling tidak sikki-sikkiri tongki. Yang kedua, ero' ngasengi lomo-lomo sulu' nyawaya. Kamanna pole tea lomo-lomo, pasti suluki. Eroki tea pasti suluki nyawaya. Mingka teng ero' tongki injo gappa nikanaya husnul khotimah. Mati pasti, tapi husnul khotimah tidak pasti. Betul? Makanya perlu persiapan supaya baji' tongi nisulu' nyawata. Nikana tommo husnul khotimah. Suluki nyawata, ta'muri-muri tanja'na moncenta. Tassimbaraki rupanta. Nakana tau mae attoa, "Kamma tonjaki tu tinro-tinro." Ga'gai. Sulu' nyawannu gimpi moncennu. Ammella suali matannu. Sassang rupannu, simingguki bayo-bayoang annawa-nawa. Alele. Apa punna kau tiba masa, tiba akal. Nia'pi malaeka kamperko sadara, napasappi matannu. Nih. Butuh persiapan. Eroki lomo-lomo mata, ya, banyak melakukan amal soleh. Salah satu amal soleh yang bisa membuat nyawa ini tidak susah keluar adalah sedekah. Jadi saya pernah ditanya, "Ustaz Lawang, kau ya?" Nakana, "Tong apa ya menurut tanjo lomo-lomo sulu' nyawana?" Dan saya kasih jawaban yang memang masuk secara logika juga cocok. Kukana punna erokko injo acciniki tau susaya sulu' nyawana, to gi'gilika. Nakana, "Ngapa iya na to gi'gilika?" Kukana, "Ka tommo pikkiri. Antu to gi'gilika susah sulu' nyawana, ka doe'na lagi nisuro sulu' na susah." Tonjo? Jari doe'na lagi na susah napasulu', apalagi nyawana na nisuro sulu' tea memang. Jari antu to gi'gilika antu tarakka'na punna lamate. Ya, jari punna nia' tau sallo sipatinggang-tinggang. Ai, tau le'ba' tongi nia' tau susah na tena nabantu nasiratang. Yakin maki. Yo, jadi ero' ngaseng baji' sulu' nyawata to? Ero'. Siapa yang ero'? Otak maka bangkanja, Pak. Bukan siapa yang ero', karena tau maki mae punna narapi' Ustaz. Iya, teko kana kamma jinjo pakkuta'nang, kamma antu ammakkala' kingkapi'na. Kamma la dudu. Punna ero' ngaseng lammuru' assulu' nyawata, annaba laloki ri paranta tau. Kamma jinjo nakke pappasangku. Deh. Kenapa banyak orang ahli ibadah tapi di saat menjelang ajalnya takkaluppai? Karena mungkin hanya ibadah kepada Allah yang dia jaga, tapi dia tidak pernah menjaga hubungan baik kepada sesama. Seng karenna ja nabajiki, nasujjuki, narokkoki allo bangngi. Kapantarang sujju' narokko'na jai tau napanraki. Sampai Allah katakan, "Kau baik kepada Aku, tapi kau tidak baik kepada hamba-Ku yang lain." Maka kau tahu siapakah itu hamba-Ku yang lain? Mereka adalah Aku. Hati-hati. Deh, iamintu na ma'nana sambayanga tena tong nakkulle nikana sa'ge jaki sambayang tinisseng ma'nana. Intu nenetta riolo nakke kumangaku mentongi deh, nampa pingallu jenis sambayang na ma'naimi. Akhirnya lahirlah ilmu-ilmu filsafat, toh. Manisseng na ma'nai, apa anne nanibissai limaya pi lima solo sipatta ma'nana anne. Ngapa namanting setiap tau sambayang bissai? Nasaba' limaya salah se're anne bagian tubuh paling jai dosana. Sambarang na ko'bi, sambarang na jappu, sambarang na ta'gala, sambarang na alle, sambarang na cicca, sambarang na jo'jogi. Limannu anne. Makanya minna nasyariatkangki agamaya, cuci setiap kau sholat itu tanganmu. Cuci. Kau sucikan perbuatan tanganmu, kau bersihkan fisiknya, kau sucikan perbuatannya. Aminjo. Jari intu tau toa riolo punna baji'mi sambayanna tu, pasti anu sambayang ero' nalle. Beda kamma-kamma, sanging tau baji' sambayanna korupsi, Pak. Pak. Wah, kan nikana baji' sambayang ka menteri agama. Menteri agama anne, bapa'na agamaya. Sikalinna assulu', lanynyaki. Lanynya' tauki doe'. Apanna injo nabissai rattu nangngalle jadi sambayang, di? Apanna nabissai lasso? Nah, coba saya pikkiri, Pak. Toh, nabaji'mo sambayang tantu, nabaji'mo je'ne' sambayang tantu, tena sambarang nagaukang limanta. Karena manjo langngerang kapanrakang ri paranta tau, tea maki. Kan nipikkiri, batea kumbissai, kuno nampa lammanre ginjang. Toh. Jari punna nia' tau baji' je'ne' sambayanna kammanjo, nampa sambarangji mae napalette' kalli kau. Tau tena pantu. Nampai sambayanna antu cocok, mingka panggaukanna pantara sambayang tena pada cocok. Betul? Iya. Nimaknai. Nimaknai injo sambayang. Kenapa musti saya bersujud di hadapan Allah? Supaya teako tampo parannu tau. Nasaba' manna apa pangka'nu antu, sangkamma jako tau tenaya pangka'na punna su'jukko, parang lanteji naung abannu, kalantu'nu, betul? Tidak mungkin kana kau ra'yaka punna su'jukko rapaki naung abannu, punna bapaka appinnoaki, tena antu. Su'ju' ngasengi naung taua, pokokna toko lumanynyang tu kasi-asi, kapan dia ruku dan sujud sama. Betul? Pejabat maupun rakyat, punna su'juki naung sama, sama-sama rapi antara abang siagang cappa' bangkeng. Battuang kana di hadapan Allah, namanya manusia itu sama. Teako kana, lalang sambayang jako rokko naung su'ju', pantarang sambayang borro mako. Tampo mako, nuangga entemi tau, apa tong kau, apa tong kau, alele. Panra sambayang. Apa, pastor taberu? Sara kadera. Apa lagi? Ayo, ro, nampai lurang. Sopir tentu harus tau nacini wae. Punna nia' lurang beru pamantang, rongo tonga sopir. Tau tena pa nammempo, buccu' misalnya. Kau ada santai lagi. Ini tanjak ceramah santai ku deh. Kamu tahu karena tahu cerita anu ya. Santai saja lah. Supaya tidak terlalu formalitas toh. Yo, ya, injo punna nia' ngaseng mako kaderana, ammempo tommako naung injo tu parutusuka. Nanipabucci ko toa. Jamaah. Lanjut. Kemarin sampai nirapi injo. Apa? Ya, ini tau gigili nawa-nawa. Jadi nimaknai jangan sampai rattunta sambayang bajiki rokkotta, baji sujutta, pantarang sambayang alele. Tampona, borrona. Ya mami kamma. Angga entemmi taua. Akhirnya apa? Kau sholat memang. Kau ruku, kau sujud. Tapi kau tetap kena apa bahasa Allah dalam Al-Quran. Allah itu tidak senang dengan orang yang mukhtalin fakhur. Allah tidak senang dengan orang yang sombong, lebih membanggakan diri. La yuhibbu kulla mukhtalin fakhura. Jari bajiki sujud, rokko, mingka kau belum tentu orang yang dicintai Allah. Kenapa? Kau sujud memang sujud, tapi di luar sujud kau tidak ada bukti. Selalu kau sombong dan membanggakan diri. Peke tampo ri taua. Jangan tuna-tuna maki naung, tuna maki. Pak, salah tenang karena erokko nitunai, tea. Iya, toh? Katenangang anjo natunaiki tau punna nipakatuna riolo kalia. Iya, iya, Pak. Manna tu tau rewa mamo punna nipatundu' kalia, giling tong tu mari rewa. Iya, Pak. Ngaku rewa, Pak. Tena, jang. Iya, kodong pangmasanta mami, mari tu rewa. Ya, baji'na daripada sibuntulu' tau rewa para tau rewa, sinampe sibabangka para lariji, pakasiri'. Iya kan? Begitu. Jadi teki tampo. Nia' naiki nai' dalletta, teki angga entengi taua. Patunga, patung kau teaki. Anaki dalletta tu, dalletta tu. Kada iya tu pata dalle te kau anggappa. Jari teantu kau pore na nai' dalle, memangi kau mantong narapi' gilirang. Sai kammanjo? Ka punna nipikkiri anne ri lino, ka sayang tu boya-boya jaki. Naik anne tau tea boya doe' anne ri lino, sayang tu ngaseng jaki boya doe' anne. Mingka persoalan kire gilirang nai' andele'na, la nai' dalle'na, tergantung Allah Ta'ala. Jari punna naiki dalle'nu, teako tampo, teako hinai taua. Betul? Supaya cocok injo sambayannu siagang pantarang sambayang. Parallu injo, jamaah. Kita di setiap salat selalu memberi salam, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Ma'nai injo. Bayangkan punna bari sallangki, "Assalamualaikum," seakan-akan kita meminta kepada Allah, "Pasalama' ngaseng tau ri kanangku." Battu angkana punna nakke mamo lapanra', karaeng tenamo nia' panra' nia'. Pasalama' ngaseng kan. "Assalamualaikum, salama' ngaseng ri kairingku." Punna nakke mamo lampanraki tau ri kairingku, mae kapusu' karaeng. Lalang masigi maupun mantara masigi tenamo karaeng. Battu angkana punna assulu' maki ri masigi atau le'ba' maki sambayang, kau bawa rahmat di tengah mereka. Teko kana, kau bari sallangi, kau jumpa panraki sampai punna assulu'. Iya, iya intu punna nia' sandala' gassing tena ri masigi, kana sai intu panra' bari sallanna intu ngallei. Sellono kana, "Assalamualaikum," battu su'nu lari sandala'. Carana. Tena makna sambayanna, Pak. Nih, memberi salam ini, "Assalamualaikum, assalamualaikum," dalam artian kata, nubari sallangimi taua, berusaha mako punna sulukang masigikko atau le'bakko sambayang, antekamma na gara-gara kau tau nabaji' tallasa'na. Dia? Jadi saya itu biasa ajarkan ke orang begini. Injo punna palaki ri Karaenga, palaki siagang baji', "Eh, Karaeng, punna tena sarengku kalumanynyang, Karaeng. Nah, pakkalumanynyang impi ballakku, Karaeng. Supaya susa, nia' tau kulle bantua', Karaeng." Nampa nibali', "Punna paeng tena tau kulle kalumanynyang rampi ballakku, Karaeng, inakke kipakalumanynyang. Nakkulle kubantu injo tau parallua." Kamminjo. Nia' tau doa, kalennaji. "Eh, Karaeng, pakalumanynyang, Karaeng. Punna tena kukkulle kalumanynyang, Karaeng, nakuremo, a'muru' tongi pi ballakku, Karaeng." Ih, malla'na nibeta. Jari punna gappampi balla'nu a'muru' kau remo, tangngapako punna susako? Enta'le mako pala', na nakana, "Kau antu a'muru' nakke tau remo anne." Jari nai lambantuko. Jari harusnya ya, jangan dirimu sendiri. Pappalakkangi tau, "Karaeng, punna tena sarengko kalumanynyang, Karaeng, pakkalumanynyang pi ballakku." Jari nia' susaku, nia' paralluku, Karaeng, tena tommo kubella na nia' ambantua'. Punna paeng tena sarenna pi ballakku kalumanynyang, inakke kipakalumanynyang, Karaeng. Na tena tommo nabella pi ballakku punna nia' susana, Karaeng. Begitu harusnya. Itu namanya orang yang tidak ego dengan kebaikan dirinya sendiri. Anda jai tau tallasa' kalenna. Sampai-sampai nia' tau pa'marti heba'na anjo ri kalenna, kana-kana le'ba', "Alele, kamana tai kau?" Maksudna. Ada tu bahasa begitu. "Kamana tai kau? Kamana tena nungai ya? Kade lantu angnganre ri balla'nu." Lele borrona. Iya di? Kadang tengah timbo beresaka ri balla'nu. Iya. Kau iya timbo beresaka ri balla'nu? Borro. Ate aja persoalan iya jinne lo nipikkiri siagang ammuko. Jangka panjang anne. Jangka panjang mungkin anne lo tena nuparallu rinjo. Tapi lalang ngaseng muko membara. Hidup ini berputar seperti roda. Boleh jadi hari ini dia yang butuh, tapi nalang ngaseng muko membara kau parallu ri ia. Tapputaraki anne tallasaka, Pak. Masuluki injo bahasaya kana, "Elele, tena lakupa'dasi punna kau ja tena ngaya. Kade intu nganre iya. Pila tena monjo nangaiko iya punna kamma injo bahasanu." Tuh, bahasa tampong injo. Bahasa kukana, iyo. Paka biasa minjo kammaya, ka punna mateko kau toji lamparutusi kalennu. Iya. Tenaja nuparallu ri tau. Punna mateko naung, kau tau manje'ne kalennu mange. Le'bakko je'ne, kau tau manggulung-gulung mae ri pa'roko'nu. Nakka tenaja nuparallu ri tau, kau ka nukana kaheba' jako. Le'ba' nuroko' kalennu, allumpa-lumpa mako mae ri kuburu', lambulekko. Allumpa to mako mae ri kuburu'. Naka pore jako, heba' jako. Kau tidak bisa lepas dari orang lain. Injo nanilarang taua angkana lassiangga enteng, lassihina ri paranta tau, karena pasti kita butuh dengan orang lain. Maka bajiki taua, apa? Ballatta bajiki laloi, Karaeng. Itu kupauangki. Bajiki laloi pi ballatta. Punna paeng tena tau kulle kibajiki injo mae bella-bellaya, wajarji ka bellaji. Yang penting kulle kibajiki pi ballatta. Ya, karena satu kesalahan besar punna bellaya nubajiki pi balla'nu nukodi. Panra'. Nasaba' injo bellaya nikuta'nang pi seng nanu'rangi, kau nampi balla'nu, manna tanikuta'nang nu'rangi jako kassampi balla'. Betul. Inai lancarita baji'nu punna mateko punna teampi balla'nu? Siakamma injo? Mingka inai tong lancarita kodinu punna teampi balla'nu? Tidak mungkin anrinni ko mate ri kampong na tau Jakarta langgosikko. Kataeko Ayu Ting-Ting. Ayu Ting-Ting injo mae mokki anrinni nigosi. Nakke lagi nakulanna sancini Ayu Ting-Ting ri Facebook kari. Nucini' tongi. Kapau lalumi mange. Kanuciniki. Susa tanicini' kammalo nampa nia' matanta. Bah, injo. Punna Ayu Ting Ting iya, manna pakkajariang rinni mae nigosik, punna ikatte janne, na langgosik injo mang. Punna katte rinni mae moterang, pi pallatta tonji tu lancarita, baji'na antu kodong. Toh, punna bajikko. Na kodi kompi balla'nu tonji tu kana, "Ah, lele mintu tau kana setia sikali harap." Ai kamma ji injo. Jari ngapa mako injo punna mateko nasanging carita tena nabaji-baji anjo napau taua. Injo na nikana bajiki ampi ballaka. Nenetta riolo punna nagang sampi balla, anu kulle nikana se'rea mami tu tana ruai. Pammatissingaina anne. Orang tua dulu punna nia' nagang assiampi, na injo tonji tau-toa bajika, nia' tong tau-toa tena tonji nabaji riolo, karena la'busi na'buru' ri balla'na iya. Iya, mingka punna tau-toa baji memang tong riolo na nia' nagang, anu tea limbang naung kanre-kanreanga ri kallona punna tena tong nakanre ba'leangpa. Makanya nenetta riolo injo, tenaja nahebat dudu nicini' batena angkana ammakeang agamais dudu mang nicini', a'jubami ngapami, ha? Mingka rattunna lamate, bajiki batena paruru, natangkasi kalenna, pasang-pasangi ri ana'na. Kenapa? Karena hubungannya kepada orang lain dia jaga sesuai dengan sholatnya. Jari tena nakabateang dulu karena poro sambayanna iya, ingka pengamalanna sambayang, pantarang sambayang, Masya Allah. Begitu. Jadi katte kamma-kamma, gaya Islamita hebat. Tapi pengamalanta sulu' ri paranta tau, tena. Na rikkiri' janggo'na iya narapi barang bannang menne. Cini' tau susah, cakko. Tiang nginrang de' najai alasanna. Saremi tau nginrang, kana inrangji. Na tena napote ri akhir, ko nabayar. Itu pasti turun. Kau mantong injo. Nene'nu riolo, ka tena jana janggo iya. Toh? Attopi-topi podo-podoji. Natai doe' napasarang tampa'na. Teminjo, lana mako bangung balla' anjo, aku sumangkaji. Tampa'. Tangkasimi. Oh, balla'nu. Sallo-sallo lalang nakana, "Parekang tommi mae sura' nanumbayar tompa bebena mae, bayara'." Sallo-sallo nakana, "Allemi, katommo pata." Nene'nu riolo. Ikhlas karena Allah. Beda kamma-kamma ni cucunna nene'. Kana uli'baki tau balla'na lalang assala' nagappa baranna nene'. Ri ngapa punna mate cucunna nia', tassappi-sappi matanna nia'. Nene' riolo mate, baji' batena paruru, kana passarei tampa'na. Cucunna nene', ta'busi-busi lagi matanna pamate, kana ra'buki motere' tampa'na nene' le'ba' napassareang. Ni mohon maaf, Pak. Bedana injo pa'mai'na injo ri kamma-kamma ni sa'gang riolo tau. Makanya riolo apa-apa na nakanre, kuta'nang intu ro, nusare tonji ba'leang. Toh? Nakana tena, nakana, "Ero' tong nyawanu kocca'ma nampa nakaluppai taua." Bayangkan, dia tidak pernah dirinya sendiri dia pikir, dia pikir orang di sekitarnya. Yo, beda kamma-kamma. Riolo nisare ta'le, injo ba'leang baji' tongi. Punna nisare ta'le, balasaki. Nisare peng ta'le, mae balasaki poi. Jari tenaki mari sibalasa sangngita mate. Ombeng, janjo piringa anu, alele, appe'da ri pata'le-ta'leaji. Ta'le piringa nibonei juku', motere nibonei gangang. Bonei kanre jawang ta'le, mo nabonei sarasammu, mo alele. Anu, iya injo jari mana piringa riolo lompo ngaseng pahalana. Kan injo piringa tena tonna mari-mari nipake kaliling mae-mae assidakka. Anne ta'baliki. Sare konta'le tena balasa. Piring apa nacakko? Iya, nakana bura'nenna, "Naeng sareko gangang." Nakana ba'leang, "Weh, baji' kasia'na." Nakana ri benenna, "Muko temo kupolloi gangang, barang nasare maki." Iya. Anjo tau toa rioloa, punna nia' nisareangi, pasti nakana bura'nenna, "Jari apa tu tau nubonei pammuninna motere'?" Dulu. Anne nakana le'ba', "Muko temo kupolloi gangang, barang nasare mako." Dajja'dang. Acca'ma mako kau nai' gi'gili'. Kamma minne. Jari ngapa ri kamma-kammaya punna nia' tu mate gassing, sessa dudu nampa mate deh. Karena sipa'na ri paranna tau. Beda orang tua dulu, Masya Allah. Saya punya nenek itu, Masya Allah, baji' dudu ri tau kan. Orang ke sessa tong tau nisuru-suru mamo. Erang injo juku' anu, erang yo. Tapi kuerang tong mae ka nisuroki. Iya, jari nakke polaku riolo nisuro. Na kan riolo tena jaki sessa punna nisuroki, kanjo kalli riolo bunga-bungaji. Injo jaki sampi balla'na ansue kammanjo ta'le. Tena riolo kalli tinggi nai'. Na kamma-kamma nisuru-suroki nampa kalli tinggi, la sessaki ngambi kalli. Riolo kamminjo. Masya Allah, luar biasa orang tua dulu. Akhirnya anjo riolo tau toaya karena singai ri ampi balla'na, ngapa to? Toh? Sipappaccai, sipassiriki. Betul? Kabayangkan punna tedonnaji ba'leang lanialle na ia pappasusolangi nyawana. Ka punna nipikkiri, "Apa na nakke ero' mate na tedonnaja?" Mingka nipikkiri kanne ba'leang kai nai kanne. Toh? Anu manna tai nakke pata tedong ka punna iamintu nulukkaki kalengku. Makanya riolo, katteji pata bara tedong, ka jai baliki anjagai. Akkabateangi antu riolo tau nilukkaka tedonna, tau gi'gilikaji. Tojeng apa? Jari punna nia' riolo tau nilukkaki, pa akkabateangji antu, tau tassidakkang. Ate aja tu tau belang pakkiokang kope palukka. Kalagu-lamantu. Punna riolo tidak mungkin nilukkaki punna tena tau lalang. Iyaji antu poeng angkana antama mako, ri bokoko antama, ri boko antu pakkibbu'na lamma. Punna sulukko lariko rai, nakke marro, aduh, kalaoke. Kakamma injo riolo, Pak. Jari sessami ikatte ngaung danganna kalaoe, pakalottoka tamparang. Anu lanynya konrai lari. Muka nia' tommi bagianna injo marrang-marrang, aduh, kalaoe. Begituji. Turere mako. Iyo, kasi tangngana 10 lewa, injo tadi kasakke na la'bimi sijange. Bukana memang ja. Karena juga saya kita mempoa. Kena kita sigi mete. Makkala dulu kau, dalingan dulu, atau kesotingan. Alelele. Jamaah. Lanjut. Jadi, injo nicini' minjo riolo kana punna nia' tau kammaria nataba nu panra'-panra' na tallasa'na gau', tau kodina tonji intu panna tau. Punna tau bajikki riolo konu, dalam, lamaeng kacca'-kaccakki papanna, na jai jagai. Kan matonji pappasanna nene' riolo. Nakana, apparekko kalle attallasa' rampe balla'nu. Battu angkana bajiki tau niaka nugassampi, na jari kalli ri kalennu. Kammanjo riolo, nenetta. Makanya punna riolo najai tau nigassampi, amangi papaya ka. Katte settinro pi ballatta seng anynya'ri. Kammanjo di? Anjomi, bajiki pi ballaka. Kan Nabi juga begitu pesannya, "Man kana yu'minuna billahi wal yaumil akhir, falyukrim ja." Muliakanlah tetangga, bajiki tetangga, karena itu ukuran kau iman atau tidak kepada Allah. Bayangkan punna nakana Allah Ta'ala, "Punna pakkori nakke, bajiki pi balla'nu." Battu angkana punna kodiko rampi balla'nu, tau tena antu nutappa' ri nakke. Ini ukuran, Pak. Jari mana pessambayangko ka kodiko rampi balla'nu, kau tidak dihitung beriman sebenarnya. Karena pakkuta'nangangko Karaeng, punna tappakko ri nakke, bajiki pi balla'nu. Mingka tea tongko angkana sanging pio balla'naji nibajiki, nampa tena nussambayangi. Alle, katampi balla'nu lampantama' ri suruga. Battu angkana kau sholat, jaga hubunganmu dengan orang. Bajiki parannu tau. Insya Allah. Jadi, apapun kiballaki, upayakan kita jangan mau ego menikmati sendiri. Baji'na antu punna assiri' karisota nampa jai rasakan. Masya Allah, luar biasa. Anak muda mo cini', jaina antu aganna anak mudaya punna tena nagi'giri, jai. Ikaciniki minjo anak mudaya angkana punna nia' kaluru'na nacakkoi. Hah? Punna ero' nabesu' kaluru'na sara-sara metta' mia. Hah? Anjo patta' mia kaluru'naji nasala'. Le'ba' natunu kaluru'na motere' minjo kuiki. Pasti nakana-kana, "Kenapa tu kali kaluru'ko?" Nakana, "Aduh, sipappa-pappa jinne." Sipappa jinne gigili. Kakemae injo aganna tu sipappanga. Punna cakko, moko tena mo tinero ngagangi. Nah, beli iya, punna kalurutta nitanna nala'busuki. Punna kalurutta niboya sipappa. Injo. Nah, contoh monne, nalangngaiko. Ada suka orang gigili. Toh? Tau gigili ai, tena ngai. Apalagi Allata'ala, tena ngai tau gigili. Jadi, punna ero' baji' lu nyawata, persiapan yang harus disiapkan. Banyaklah menyenangkan hati orang lain, banyak menolong orang, banyak membantu orang, baji'ki ri paranta tau, insya Allah lammaruki sulu' nyawata. Saya kira punna pasang jerung kamu menyuruh. Siapa anakna nih? 10? 10 bisa batang. Masya Allah, subhanallah. Mana tuh tua rioloannya? Lame kayu jinnya dapat lamba-lambai. 10 nak. Tarajjunji punna bari'basa' nakanre 10 nak. Nah, tuh rioloa. Nah, kamu-kamu nih coto bari'basa', ih, cek di nak. Jai ana'na anne jai tong pappala' doangangi. Kan sebenarnya anak bukan sekedar kebanggaan secara kuantitas. Tapi kita bangga secara kualitas. Kan apa jayana tena japa apa lakkulle na. Jayana angka sai karasu-rasuji. Ikana tau mabajiki naung tallasaka punna toaki ka jayana. Apa? Sa'genna ko lamate naung nala'busu ana'nu. Iya, jai pa tau toa ana'na tonji rampoki. Rampo mako injo punna nalariang sura' tanaya. Ini mau maaf, ini mau maaf, abbicara la'busu ana'na. Iya tuh. Kata tau pantara lanrampoki kanatta tonji. Bayangkan punna nalle cakku-cakku sura' tanaya. Punna rampoki arenna. Kamana nunna bapa'nu punna tena nasseng nanualle nurampoki arenna. Iya dong, nulukka arenna, anu naji bapakku mana poi, kan nualle cakko-cakko. Bapakmu nulukkaki. Kan begitu. Jadi harapanta ini punya anak, pertama di dunia ini memperhatikan masa tuata, yang kedua di akhirat kita punya investasi. Itu tujuan punya anak. Jadi anak bukan sekedar nama gaya, pattampo-tampoang, pa'bangga-bangga, apalagi bahasa Quran, banyak orang bangga dengan hartanya dan anaknya, padahal anak dan harta itu fitnah. Akkulle jari masalah. Maaf ini. Jadi katte tonea kanatta, didiki siagang baji, ajari siagang baji, pemahang agama antama, supaya toaki nahargaiki, mateki nadoakan. Itu perlu, perlu. Karena anak-anak kamma-kamma anne punna nicini' gayana pore ngaseng iya. Pore gayana, kasipa'na ro, mari tutoana, allele. Tottololo cini'. Punna nicini' ngaseng, allele karemenna ro ngalusu' mamo dende. Oh, sangnging mami didi rupanna. Engka ri balla'. Alele. Angnganrepi nabasa limanna. Sanging amma'na pallu, amma'na pa'dudu, amma'na pattasa, amma'na be'lang. Iya ca'ma. Sisala dallekang nia, saya tu panrang anne. Panrang to ca'ma masukku. Iya. Dulu punna tau kalau tulolomo, oh, katenamo nasessa amma'na. Iami pallu. Temmaki ma'na ke, Pak? Riolo. Iya, kamma-kamma anne. Iya. Tulolomi, ma'na injo peng si'rong ma, iya mana si'ru'na ma'na ngaseng nasuro. Oh, la nabuno mantu ma'na. Lebih bedana anne, mohon maaf. Ini baru perkara begini. Apalagi lanadoakang kunjo lalang sambayang anakmu, tena memang. Injo lagi kasar-kasar naung takkulung nabantu. Betul? Betul? Cocok itu pada kamu karena betul. Mangaku ngaseng poko mange. Memang kenyataan. Itu katte riolo buru-bura'nea, tenaja namanting nikana antekamma modele'na tanja. Yang penting sincocokmi ri pa'maitta, nibainea mi mae ka pasti cara'deki parutusu. Para'deki dawa-dawa. Kamma-kamma nia' kabura'ne teko sambarang, gassing ka nuciniki siti'naji ba'ra'naji tampulu, nukana iyaminne pore, gassing lanacipuri jako. Ih, tojeng, nakke tena. Jadi saya punya anak laki-laki empat. Saya biasa bilang, "Nak, kalian semua memang gagah." Oh, gagah memang anak saya, gagah. Bapaknya gagah. Oh, iya. Rupanya tena ko gagah, kata. Masih muda dulu, andalang tuh. Jadi anak saya kan masih muda, gagah-gagah semua, tinggi, ada lagi lebih tinggi dari saya. Modis semua. Saya bilang, "Nak, kau jangan tertipu dengan tanja', nah. Parallu kuta'nang injo punna cewek, cewek juga pallu. Injo pakkuta'nangang. Cewek juga gangang apa nusu pallu. Kuta'nammi parissai, gassing ka sanging pala' busuk doji nubineang anne. Sanging COD, COD. Tau makkalli, kalennu mo parissa anne punna bicara kamma. Iya to, na langngasseng inne tongkere tiare antama ri anakku anne, na nia' sala sa'dina jari mintungku anne. Patanu cini'na ji anakku deh, punna nucini' iya kan tana nukaluppai mo iya. Oh, padongko poeng barakka kan. Bayo-bayongko tu nuciniki. Gitu. Jadi, kupauangko minjo, anjo kaparalluannu napakkuta'nangang. Tuh. Cara itu pallu, cara itu minjo. Punna persoalan maraeng kai kau pambinai. Tidak mungkin kau ngajarki pallu, nah. Punna cuma sambayanna jaka kau pangajarki. Ajarki sambayang tidak masalah. Masa le kau langajarki pallu? Oh, jadi, iya mau bagus, temo rong ada sambayang, temo rong. Iya menyorong anjo jama-jamang aslina tong. Ya, toh, ka punna tu sambayang, kau mantong pada jama-jamang, kau pemimpinna, kau imanna, musti kau binai, bagaimana dia bisa sholat. Tapi injo pallua, tidak mungkin langngajar, na ikau langngajar. Toh? Jadi, ini pakutana. Rawa ngaseng dulu dallekang, atau talantama kriteria kapang ini. Apa minjo? Amma, nai HP-na. La'busu' datana mae ri mamana, "Mama, adakah?" Nana tong amma'na, "Nia' ja na' jae lima mami." Tapi tali massa'bu deh pati pakata. Oh, balli-ballisi, punna nia' dijama HP-na nakutui. La'busu' datana katte njo mae nalle nanu. Iya, balli-balli tossai ma'nu. Punna ma'nu untumisi gai kau katti-kattiliki. Amminjo. Apa tu mamo la nuerang mae ri balla'na matoannu punna manna bissai berasa' tangngassi. Nakana tong matoannu, "Alele, darana doenga." Nipa'balukang tommo kodong tana, elele. Nampa amma janne nisuro bissa panne, reppeki. Sessaki. Nisuro pallu ammutungi tompo'na na, apa, mutui pajana na mata tompo'na. Alelelele. Laniapa jako jika? Tau makkala. Anne, ingka punna poreko, nakana tong matoannu, anne nakke mintu kuandalang. Sibulang jako na mintu, nakana paruruko na, lakurokokko bulaeng. Nakuerang ngonang sumbu, oh, kue. Temo ko bongi balla' na, kau pata balla' anrinni. Ngaku no jo. Oh, baji dawa-dawa anuang, baji parutu, sutti napa namilla matanna matoannu tangkasa'mi ballaka. Ikau, bebenoji tambung, setengah matemi pantara' matoannu lari songo'na. Ambangung nai' kau paling tittiri' menyiru. Mallakko ja nakke mintuang injo dende. Kamma tena napa'beserinji nenengku sagang. Lelele. Iya ko. Astagfirullah. Injomi. Jadi, ini anak-anak, saya harapanku ini anak-anak ya, di dunia saja kau buktikan bahwa kau ini pantas disebut anak yang hebat dan soleh beserta soleha. Penting itu. Toh? Nah, apalagi baji' doanu mae ri totoanu, Masya Allah, luar biasa. Ini harap-harapanku dengan anak-anak. Dan anak-anaknya almarhum Ummu Daeng Intan ini, mudah-mudahan yang laki-laki soleh, yang perempuan soleha. Insya Allah. Salah satu buktinya, kalau anaknya ini tidak pernah lupa dengan orang tuanya dan doakan di setiap sholat. Dan malam ini saya tutup dengan doa bersama. La'bu duduk ini ceramahnya. Hampir jam 10. Kita baca Ummul Quran Suratul Fatihah. Kita berharap bacaan Fatihah ini datangkan kebaikan ke alam kuburnya almarhumah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam lil muslimin wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhumah Ummu Daeng Intan. Al-Fatihah.